meeting tom ke dam nang ko ka thike ilitum autonomous state no anta long le lang main lo la posi ilitum no anta pe carbon na lang autonomous state ke long ya phan munit atum aning arlo amek arlo pe carbon nang yala aning a sentiment pe carbon na yala pupete ilitum ke virlo Karbia kay la pening long arat tung ke virlo haro krisir kebra po kebra isian ingkan tribal tum that 96% seta non ke itum tribal tum that it 47% itum la ke tribal area ta kalidet lo rona teng pen ke la ka kaphalang hon te la national party tum BJP atum lahi ho atum si lage ke claim lo la posin itum BJP go back pusi pubam lo la pen 6 schedule non anta lo silam le pin lang isita ke chok lim a lo silam le lang 6 schedule pen tu paragraph 2 sub paragraph 7 da no anta silam le dat lo la pen servan cap a lot silam le dat lo non anta silam le dat lo PWD a lot silam le dat lo agriculture a lot silam le dat lo PHC a lot silam le dat lo education a lot silam le dat lo so dak taxi ke do ana department a lot silam le dat lo hala paragraph 2A along 3A along ke puke 30 department phanda law silam at nangji pusi ke pu 1995 aningkan sita isita silam ledet lo la posi sikidol pangtang bek nangji la aloting silam nangji netum abisi le netum ke hangali la constitutional long ke dutang posi netum ke hang la si netum la ke netum kachuning ri nangji alam takali la ke netum ke long wek nangji bos du la ke la posi netum ako ke hang tu la pen netum jud jelang la support ke la ke jeng la continuous lo la ke la la hedo day ho la cikurmari day cikurmari dak la dak cikurmari tum APHLC tum ya cikurmari ing tungte APHLC tum ya cikurmari ing tungte nelitum alang litum live dam dedet nangji ita live dam dedet nangji sta alang litum en vek masilo athema nang litum la channel atom phan ke than pet det titi la posi ni litum ambet hang apota do nangji lake nang litum ning oi nang ni lake la hello la si alam ke lalo nitum non hala PGR.VGR ta eviction nangji punitum 2016 pen ki pu ke hang memorandum ka submit non anta alang litum eviction thek det lo la pen la BJP thuke che than lingita tuliram chot kalilo anut ka prek a BJP le wang thu sita anut ka prek a CM la wang thu sita BJP tung ke la ke PGR.VGR ke eviction un elu la tung thek thelo la ke la posi ke thek the tung ko ma tum lo la ke BJP tung la si BJP phan si eviction nangji election la la si ning vetan ni tum chi pisung si chi piduk si ni tum dam lo la pen chini lo rat atum anta nilitum long si do et lo rat ke do an karbi ke do an akaprek a tribe ke do an khilonjia ohomia ke do an adivasi ke do an Gurkha ke do an nilitum APHLC along si do et lo la posi alang litum phan churo lo kado ve tum phanta la hen lo nitum ki punang ya ko pini do lang ma la nilitum kachini ke non amat ke la hen lo